Demokrasi Derneği Kadem'in kıymetli mensupları, değerli misafirler, Uluslararası Kadın ve Adalet Zirvesi'nin 6.sında Amerika'nın seçilmiş başkanı Sayın Trump'la yaptığımız telefon görüşmesinde hem kendisini tarihi seçim zaferinden dolayı tebrik ettik, hem de Gazze ve Lübnan'daki katliama dikkat çektik. Değerli dostum Trump'tan ikinci başkanlık döneminde eski yönetimin hatalı politikalarını terk etmesini bekliyoruz. Sayın Başkan'ın savaşları sonlandırma noktasında elini taşın altına koyacağına yürekten inanıyor. Bunu da samimiyetle temenni ediyoruz.